na khensa ku mpfulele channel ya Matimba Emmanuel Maluleke YouTube channel. Kombela mi subscribe ku channel yi kota ku kula ku fana na ti channel letin'wana. Ni endla contact leyiwani ni ri a dorobankulu ra Afrika-Dzonga a Pitori. Ku ze ni ta xuta contact leyiwani yi xutela laha. A ni ku na van'wani mi kuma ku va fana swivongo va ka Baloyi va ka Chavalala va ka Maluleke. Se ni lava ku hlamula xivutiso lexiya xa ku xana vanhu lava fanaka hi swivongo va tekana na? Laha ni vulavula hi yini? Mi nge ni ti kombisa hi mina Maluleke na Maluleke. Mi kuma ku mina ni suka ni ya teka sesi wa ka Maluleke or ni lovola ntombi ya ka Maluleke ka Minga or a Giyani or ku a Bushbuckridge. Leswiyani vanhu va ka hina a hi swihoxo because loko mo languta mi kuma ku swivongo leswiya i swa ka Maluleke swa fana, mara loko swi fika a xikarhi ku fika ku va na Maluleke luwa wa hala na Maluleke luwa hala hi kota ku tekana. Swi yila loko mi kuma ku mina ni ya teka n'wana papahulu wa mina mi kuma ku i wa ka Maluleke, kumbe mina ni ya teka ni ya teka n'wana papantsongo ku ri wa ka Maluleke. Layani i swiyila swin'wana swikulukumba ngopfu, hi Xitsonga a swi pfumeleleki swa yila. Loko mo languta ka matiko ma lama mi tshamaka ka wona va kona lava va nga tekana va nga lovolana mi kuma ku swivongo swa vona swa fana, mi kuma ku na loko va ri ku huhweni va ri ku ti hungaseleni un'wana a ku phela ni boti wa wena, un'wana a ku yini phela ni sesi wa wena, ku ve ku endliwa mafenya. Leswi a hi swiyila, leswiya swiyila loko mi kuma ku mina ni fambile xikombiso ni ya teka ni ya teka n'wana papahulu wa mina loyi mi kuma ku papahulu lava i ndzisana ya papa mina or papantsongo i ndzisana ya papa mina ni ya teka luya, swi va ku ni teke sesi wa mina. Laya hi kona swi nga swiyila ngopfu swikulukumba ngopfu, mara liya mi kuma ku ni fike ni teka munhu wa ka Maluleke ka Minga loko va tshama hansi va yi hlelahlela va swi vona ku hayi vo Maluleke lavawani i vo Maluleke hi swivongo mara va hambanile. Se laya a hi swiyila vanhu va ka hina. A ni ku fana na leyi ni nga tshama ni yi vula ni ku swi fana na loko sweswiwani no suka ni ya teka n'wana mantsongo wa mina. Mantsongo wa mina ni vula lava va nga tekiwa aka un'wanyani munhu, hayi lava mi kuma ku i mantsongo lava mi kuma ku hi tshame swin'we kwala kaya. Mantsongo ndzisani ya mhana mina or mhanuhulu sesi wa mhana mina. Laya nakona ku fika kun'wana yi fika yi nonohwanyana, kun'wana yi fika yi tikanyana. Se liya ya kuma mi tekana hi swivongo swo fana vanhu va ka hina mi nga ze mi ti nyika stress mi ti nyika problem. Tekanani mi va vanhu van'we mi kurisa xivongo lexiya. Loko u ri ni Chavalala xivongo xi ta kula xi ya mahlweni. Danke.